Hi inah, PDF khawng na leh ngawh uh sanginah ZRA Kawl uinote a lamlak a, Kawl uinote a mun a mual donga lam a lak ZRA te mawhna hi zaw hi cih na phawk ding uh hiteng mun panin a hong pulak khia hi ngei maw? Tua zah ci phot ni. Zoland makai teng hoih teng na ngai vo. Sum dongdong gamdang tuamtuam pan tavuan khanten hon khat lep. A mun a tun ciang hon a makaite mah in lep. Nek tawm dih ciang. No nek tawm no kilauh lo. Mun nih a na lep taktak uh ciang uh a pen na khut nuai uh a na galkapte uh na an a kham nga lo e ve. Maw, tua mission uh bang tawh kiphen kei ve. Pu Lian aw, kong taisim thei le hong taisim ning. Nasep hong zon sem, puaisa hong zonsak in. PDF Zoland lut mat pek a ko kiphen kei in tua nu bang tawh. Tua hi na. Hong kimat in hong sat ngawp ci lai ei. Tua dan hi na, na sat gawp khawng bel zong bang mawhna nei a sat ci zong kei tawh zong kisai kei. A dik a galkap dih ci khawng a utte, mipi ut theih ding zol ding a, mipi lainatna ding a sem lo ding a. Maw. Zomi sungah ZRA le EC le PDF Zoland kikapna khat hong piangin Zomi sung kisiatna, Zomi sung kitapkhap taktakna, tun tua pen a khang hong hi pan ahi ve maw? A khang hong hi pan ahi zong kitap taktakna hong tung a leh kimawhsak theih pen om lo ding hi. KS Lian YouTube channel panin ang muak kik leuleu ing le maw, tuni May kha ni 20 in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le video tuamtuam gamvai tawh kisai in ah muhzia sanzia pawlkhat a kigennate ngaihsutna nei ni. A tawpna lamah a masa in ah Chin State sung thuthang masa i gen ding ahih leh pen tulaitakin ah Falam le Khalkha kikal ah SAC te in ah galmai nawtna nei in ah hih Falam le Khalkha kikal bek hi lo in ah Rih khuadal India gamgi dong pen SAC te in ah galmai nawtna kinei suak ding ahihna SAC a panpih media a sem mahmah khat ahi Caw Su U in ah pen pulakna na hi. Hih Caw Su U pen amah Zangkong Naypyidaw lam khawngah om hi mah leh tua Falam kumpi nasemte tampi tak Falam hong ciah kik tak ciangin ah tuate zui dingin ah Falam ah a tung ngiat media kician mahmah khat hong suak in cin maw. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah tua pa in ah a genna ahih leh pen ukna a kip zawh nadingin ah makaite lam panin ah pen hih India gamgi dong pen nasepna galmai nawtna kinei suak ding ahihnate zong hong genkhia in ah ahi zongin ah tulaitak in ah ahih leh pen CNF, CC te hi ta leh CDF Hualngo te in ah a uk laitak zong ahi hi. Tua bek tham lo in ah bangci bangin hong gen lai hiam cih leh Kawlgam bup makaite lam pan in ah Chin State Falam miuh ciang bek pen a kila ding hi zenzen lo in ah nesat dong mate gamgi dong pen kipai suak ding ahihnate hong genkhia ahi hi. Tulaitakin ah Falam le Khalkha kikal lampi zong pen a kihon suak theih nadingin ah galkapte in ah a hanciam mahmah hun suk laitak zong ahi hi. Hih Caw Su U pen a paisa in ah PDF te i han khawng pen suksiat ding, nilmang dingin ah a gen a makai khat zong, media khat zong hi in ah hih tawh kisai a paisa January kha sungin ah pen PDF te i han teng pen a khe khawng tawh va dingin ah netniamna zahpihnate va paugawp hi. Tua hangin ah pen mipi tampi takin ah a kizadah mahmah le a kihua mahmah mi khat zong ahi in ah khat bangin ah pen hih pa na thatlum, hih pa na thatlum vaw le teng 300 kong pia ding hi cih bangin ah zong thatlum zote pen sum pia ding cih bangin ah a kihua mahmah mi khat zong ahi hi. Tua banah hih Falam lam pan in ah Rih khuadal lam Ciau lam manawh dingin ah pai in ah a kiummawhte pen Laikua a kici khua panin ah a tun a banna uh kithei nawn lo hi ci hi. Hih a paite pen mi 100 kim bang pen pha dingin ah zong upmawhna om hi. Hih tawh kisai in ah Laikua a tung khin SAC galkap mi 100 kimte pen CNA galkap khat in ah a tun a banna kithei lo ahihnate hong genkhia hi. Tua hi in ah hih galkapte pen koi lam pai ding cih pen a galmai nawtna lian ding uh kithei zo lo hi. Amau pen a busim maw mate, khangnote pen a buksim uh hiam, ahih kei leh lulbul cih lamah mai nawt in ah a paisuak uh hiam cih pen theihcian lianna om nai lo hi ci hi. Hih lulbul cih lam khawng paisuak le pen Tibual lam mate, Ciau lam manawh in ah Ciau lam pai hi dingin ah upmawh huai zaw pian hi maw. Dena i gen Caw Su U in ah pen Falam ciang bek hi lo in ah gamgi dong pen nasepna kinei ding cih ahih man in ah Tua bek tham lo in ah hih Ciau pen amau lak ding in ah genna a neihpi sung uah a kihel khat zong ahih man in ah Ciau pen hong kap pelmawh ding in ah zong pen a ki-um mawh mahmah laitak hun zong hi in ah, tua kimnai a khua khempeuh pen galkapte thakhat thu in ah a tung thei ding dinmun ahih man ah mipite a kidop kei le pen a lauhuai thei ding dinmun ah pen a om laitak zong ahi hi. Tua hi in ah tu laitak Chin State a diakdiak Falam, Tedim, hih gel bang pen SAC te tu laitak in a thahan mahmah laitak hun sung ahih man in ah Ciau gen lo in ah Tonzang na leng dong pen la ding in ah a ki-um mawh ta ahi hi. Tua ciang in ah a ban ah hih Falam lam ah kumpi nasem pen a puak hun sung in ah CDM Sizin te in ah galkap bu khat i tuanna mawtaw pen na ambush uh hi. Tua ambush na uh pan ah a si nai lo galkap khat pen a khe liam in ah tai zo lo in ah om hi in ah, hih CDM Sizin khangnote in ah thau teng uh va laksak in ah tua mun pan in ah a si nai lo galkap khat pen hong kap kei un ci in ah thum tantan hi mah leh CDM Sizin te lam pan in ah a kap lupna pen video tu laitak in ah social media hong thang mahmah hi. Hih tawh kisai in ah paisa May kha ni 6 ni in ah Kawlpi pan in ah Falam lam non CDM te Falam ah a kipuak hun sung in ah hih mawtaw pen Theizang khuanai ah coffee kicinna pan in ah CDM Sizin te in ah a ambush uh ahi hi. Tua mun pan in ah galkap bupi khat le a bu bawk khat kipan in ah mi thum thatlum zo in ah thau li le mawtaw khat pen a ngah kha uh ahi hi. Ahi zong in ah hih sung pan in ah a tai zo lo thaupa het lo galkap khat pen CDM Sizin te in ah hong kap lum hi. Hih tawh kisai in ah hih gambup thukhun mate leitung bup thukhun hi ta leh galvai a nasep loh ding, thau tawh ahi het lo khat kap lup ding cihte pen hih nasepna vai ah pen thukhun palsat hi ci in ah, bangci dei a gensiatna le thukhun palsat ahihna hong kigen ngeingai. Hih tawh kisai khat in ah genna hi leh pen SAC te gamtatna pen hihte tawh tehkak theih ding hi lo hi mate. Hih bang in ah nasepna hih bang ciangciang tawh pen thukhun palsat cihte pen hih galkapte tawh i tehkak teh kikhai lua lai mahmah hi. Galkapte gamtatnate pen teh zawh ding hi lo hi ci in ah zong muhzia om maw. A paisa 2024 May kha 20 ni in ah mate Tonzang miuh kilak hun sung in ah zong pen hih innpi sung khat mate hih huihpi khawng haksatna lianpi khat tuah tak ciang a kibuk nading a kilam innpi sung khat ah liam le bai in ah a om, bangmah thau tawi het lo mate cina lun ah a om palik thum galkapte zong pen CNA te in ah a kaplupna video zong hong thang mahmah hi. Tua vai tawh kisai in ah zong pen hih bang in ah kaplupna hang in ah thukhun zui lo hi, leitung galvai tawh kisai in ah nasepna neih loh dingte palsat hi ci in ah CB mahmah zong pen a mawhsak khen hi in ah tua tawh kibang in ah tua CDM Sizin te mahmah in ah zong pen hehpihna nei het lo ci mai dih a kaplupna hong nei hi. Hih vai ah pen a tawm khat hih CDM Sizin te a en hi leng pen amah galvai mah hong suak maw. Ahi Tonzang ahi leh pen amah a ngap lo a a lum uh hi in ah tua bel kido kikapna hun sung hi lo mawk ahih man in ah tua bel amau hehpihhuai sakna nei het lo in ah kaplum cih pen kician mahmah hi. Ahi zong in ah hih CDM Sizin ta pen a ki-ambush hi mawk in ah kaplup theih ciang dinmun ah bel om maw. Kido kikapna hun sung hi veve mawk ahih man in ah tua zahpi in ah gensiat luat ding bel om kei. Ahi zong in ah hehpihhuai ci ni ve lam khat pan hong kap kei un ci kei mawk ahih man in ah hih bel a i muhdan te hi in cin maw. Gal hun sung ahih man in ah kaplup thei hi a ci nuam hi zaw hi a. Hih mun pan in ah kaplum kei mah le zong pen amau man suak ding maw mate, man le zong pen amau ding vaisah mahmah ta ding. Bang hiam cih leh ambush pak bek uh hi in ah amau a gualzo a a kaplum kei, a gualzo a nasem kei hi lo mawk in ah a kikal lak ah a hih pak uh ahih man in ah hih pen CDM Sizin te nasepna ahi ding mah hi ci in ah a gen nuam hi zaw hi a. Tua ciang in ah a beisa hun in ah Phunom khua ah PDF Zoland sung pan in ah Lianiang Siancing mate, Zozang khuami hong nisiat vai tawh kisai in ah ama i pianzia tawm khat a kigennate en suk hi lehang pen Phunom khua pan in ah sihna tawh i sanggam nungak ngate sung pan in ah Lianiang Siancing pen tagah lubawk khat ahih banah kum 16 a pha pan in ah Kawl Zozang ah a teng khat zong ahi hi. Nuntak hapsatna hang in ah pen a khua uh pan in ah Thangdung Zavom lei ah sum thalawh in ah na a sem khat ahi hi. sum thalawhna Zavom lei panin ah PDF Zoland te in ah February kha sungin ah zawhthawh thu tawh galkap dingin ah pummat a thuak khat ahi hi. Ama ut thu in ah PDF Zoland a lut hi peuhmah lo hi. Meigong a nu kiang le a tagahpih a sanggamte kiangah a ciah ding a lawp mahmah khat zong ahi hi. A lung a leng den a heh peuh liapal no khat zong ahi hi. A nu in ah a cidam takin ah inn ah a ciah ding thu ngenngen in ah, thu ngenngen in ah a na lam etdet khat zong ahi hi. Hih sanggamnu pen Pasian thu lamah zong a hat, lasak zong a siam khat ahi hi. A sih madu in ah lawmte tawh kihona ah tutung Tedim la zo khin le ung hong ciah thei ta ding ing, ka lawp dan bel ci-in ah khitui a luang liang in a gen hi ci hi. Meigong a nu ahih leh pen khitui noptui tawh tam lo damdam, an le tui zong ne zo lo in ah sibup dek liang ci hi. Hih sanggamnu pen a pawlkhatte i laigelhna i et tak ciangin ah pen a luang zong pen et theh ding loh zah khopin ah a sia mang hi tuak mawk hi. Tua ahih manin a nu pen khasia mahmah hi, dah mahmah hi a cihna zong om in ah, a pa zong a sih zong sawt ta ahih manin ah a nu in ah a hih theih zah in ah pantah in, ka hih theih zah in ah kong panta mate. Hih bangin ah dahna i tuak tak ciangin ah na mel na sa zong muh khak ding a om lo in ah a ngeina bangin ah zong kong vui zo kei hi ci-in ah a kah tam lohna zong om hi. Tua in ah a dangte bang het lo in ah hih sanggamnu pen a heh peuh mahmah ahihna mi i genna en leng kimu thei maw. Tua ciangin ah social media pen Phunom khuate mahmah zong pen galtai mang hi ci-in ah Zolimtui in ah hong genkhia hi. Bangci dan in ah hong gen hiam cih leh a beisa a Zolandte omna Phunom khua ah SAC te in ah bom khiatna thuak in ah tu in ah khuabup in ah galtai mang uh hi ci hi. PDF te pen khua khat peuhpeuh a kiomsak a le SAC te in ah pen thei veve ding hi. Hun khat teh bom khiat ding maw bangci ding cih pen kithei lo in ah, PDF te i omna khua limlim pen ong nawk hun pen om teitei ding hi. Hih lei khuate bangin ah PDF te na khua sung uah omsak kei un, na hawlkhia ngam lel un, kumpi langpang PDF tapong khua sungah om loh phot ding uh kilawm hi. PDF te omna hangin ah na khua un bang lo khat tuak kha hamtang ding hi. Bang lo khat a tuah khak ngeingei le pen a omsak mite tungah vaipuak om ding hi. Mihai lo buangin ah khua sungah PDF te omsak lo ding uh hi ci-in ah Zolimtui in ah hih bangin ah pulakna hong neikhia hi. Tua hi in ah hih tulaitakin ah gam hoih lohna hangin ah PDF te pen amah khua sung bel in ah a om tam zaw phial mah. Tuhun tak ciangin ah pen Zolandte zong khua sungah bel a hih theih zah un ah bel om lo theithei dingin ah bel hanciam uh maw. Tua hi in ah tu hun sung teng pen Tedim gam huam pen hih ciat tak ciangin ah khangnote in ah gual a lelh mahmah laitak hi in ah, khua sung pek mah pen khangnote om het loh ding thu khat limlim kiza le pen hong kidop koih loh hun ding laitak hi mawk ahih manin ah khangnote pen a pilvang mahmah kei a le khua sung mite in ah a kithuak thei ding dinmun ahi hi. Ahi zong bel amau i galvai kimawlzia bel en va sai theih zong om kei maw, a thupaizia i genna bek hi in ah. Tua ciangin ah Taingen lam panin ah hong pai SAC te pen a paisa May kha ni 8 ni in ah Tedim Welcome Gate mah in ah Saimual tung ta in ah tua mun panin ah zan khat tam uh in ah May kha ni 9 ni Tedim ah hong lut uh hi. Hih tawh kisai in ah May kha ni 9 ni in ah amau a mawtaw nih bang thum bang tawh pen Tedim panin ah dawn zong om in ah kilehleh uh hi ci-in ah mite, khuasung mite genna zong om in ah tua bek tham lo in ah a lamdang khat ahih leh pen amau thauvui thautang a diakdiak in ah bom tang mate hih thaupi tang a puakna mawtaw Skat khat pen Tedim khuasungah Saimual lam pan ah a lut laitakin ah a tung pen kuang hi ci mawk maw, a nung lam amau i thautang puakna bawmte pen kuang in ah khuasung Leilum le Lawibual kizopna gei panin ah a kuang pen khauh pai tektek ahih manin tua mun panin ah nasa takin ah hih a thau puakte a puahkhapna piang in ah a hawlpa bel leng kha man hi ci hi. Tua hi in ah hih a pai hun laitak pen May kha ni 9 ni sun nai 1 le lang kim pawl in ah puahkhap a kipan hi in ah nitak lam nai 3 kim dong bang pen puakkham thapa hi ci maw. Thakhat thu in ah puakkham bang hi lo in ah minute 1 hal, minute 5 hal cih bangin ah puakkham to ngekngek in ah a mawtaw zong zan cip in ah a lak theih ding bangmah om lo hi in ah a kim nai awi a te genna le video kizaihna, man kizaihna tungtawnin ah zong kimukhia thei hi. Hih mawtaw puahkhap vai tawh kisai in ah pawlkhatte a genna hi leh pen khuasung Tedim khuasung lian mate Leilum veng a lut cil in ah pen a nung pen kuang ziahziah ahihna kimu thei in ah tua a kuanna pen pawlkhatte in ah hih solar pua in ah hih solar a pu le amah mate a san le a vom pen kithih kha maw, kisawt kha hi in ah tua mun panin ah a kuang hi ding hi ci hi. Tua hi in ah hih solar a kuang ziau bel hi lo in ah hih amau a thautangte pen mate a mawtaw a tungah hih lai bekbek tawh maw, lai pha cih khawng tawh pen liah mate sin uh ahih manin ah tuate a kuanna panin ah hih thautangte pen a lawhmang hi ding hi ci hi. Hih thautang a puakte uh pen amau a bawm tawh hi sitset in ah a sungah a kuang thei nam mate singvui dan ci mai ni, tuate khawng tawh a tun uh ahih manin ah tuate kuang in ah tua mun panin ah a lawhmang hi dingin ah upmawhna om maw. Tua hi in ah hih bangin a hong lawh tak ciangin ah Tedim Loibual veng a tun ma deuh lian in ah nasa takin ah puahkhapna a piang ahi hi. Tua hi in ah hih thautang a puakte pen tawm man het lo ding a mate hih a hong pai galkap SAC te pen Tonzang lam manawh ding maw, Ciau lam manawh ding maw kithei lo. Tua munah a zat ding cih pen kician sinsen hi mawk ta ahih manin ah vanleng tawh helicopter tawh thautang pen a puak kik kei vua leh a gal mainawtna ding vua a zat ding thaupi tangte pen kisam mahmah ding cih pen kimu thei hi. Tua hi in ah hih bangin ah bom puah khap khit zawh nitak nai 4 le lang in ah Hualkham gate panin ah Tedim khuapi sung pen lut ta in ah mimal pen 300 kim pha ding uh hi ci hi. Tua hi in ah hih mimal 300te pen koi lam manawh ding uh hiam, zing a thai ah bang thu le la hong piang to ding hiam cih pen kithei nai lo in ah hih a beisa hun in ah Taingen lam pan a kah cil vua pen mi 500 tawm pen pha ding, 600 a tawm pen pha ding ci in ah kigen in ah tua Tedim a lut taktak pen 300 kim hi in ah 200 ei kei le 300 kimte pen koi ah tham ci po hiam cih pen kithei lo in ah thangmual ah pen om lai ding mate a 100, 200 kim bang om kha thei ding in ah ki-um hi phot in ah mailam ah hih Tedim kikap ding vai pen nasa takin ah PDF Zoland makaihna tawh nei ding cih gelna hong kineih tak ciangin ah SAC te pen tampi tak Taingen lam panin ah hong pai pah hi in ah tun pen PDF Zoland ah dal zo lo phot in ah koici ciangin ah Tedim lak ding pen hong khawlsuak ding maw, ei kei le hih 300te pen mun dang ah hong pai khak ciangin ah hong kap veve uh tam cih pen kithei nai lo maw. Ahi zongin ah thangmual khawng a kap masiah peuhmah uh pen Tedim pen kikap thei lo ding cih kimu thei manin ah Tedim a om mate mipite pen galvai pen patauh nawn loh ding hong hi phot in cin maw. A taisate zong pen bang hun a ciah kik zote pen kiciah kik thei lel ding dinmun ah om laitak zong ahi. Tua lo Zogam sung hot news lua a gen pak ding om kei maw, tuni a banah video tuamtuam pawlkhat ngaihsutna nei ni. I Zogam sunga thupiang maw, PDF Zoland sung pan mi honkhat mah in ah a nuntakna hong bei lo in ah tampi takin ah khasiat huai sa mahmah ing maw. Ahi a na Zoland supporter bel hi kiang maw, Zoland supporter hi kiang, ZRA supporter hi ing in ah i Zomi khat ka hihna tawh i Zomi sungah khat le nih thau tawi, khat le nih a nuntakna hong nusiat ciang tampi takin na sa ing maw. Tua teng pan kong gen nop mahmah. I makai lamte maw, Zoland sungah makai lamte tawmkhat kong gen nuam ing. Hih galvai thau tawi tawh, thau tawi a hehna khat thangpaih lakna khawng tawh gal pen sim ding hi ngei lo ei maw. Hoihte na ciamteh vo. Tuna ZRA te le PDF Zoland te lai sungah kitawng suk kitawng to mai ve. PDF ZRA te na, ZRA supporter te na, no PDF Zoland te, PDF Zoland te gal dong do lo cih khawng peuh tawh hong ci ding. A cih zong a man mah, a hun zui a na sem lo no ciang ua. Tua pen thangpaih lak se lo ding. Tua na thangpaih lak na teng zong pen thudang zong hi lo. Maw, na thei nop ta Zoland makai teng na hoihte na ngai vo. Sum dongdong gamdang tuamtuam pan tavuan khan ten hon khat lep. A mun a tun ciang hon a makaite mah in lep. Nek tawm dih ciang. Maw, nek tawm nop kilauh lo. Mun nih a na lep taktak uh ciang ua pen na khut nuai ua na galkapte uh na an a kham nga lo e ve. Maw, tua mi sin uh bang tawh kifen kei ve. Pu Lian aw, kong tai sim thei le hong tai sim ning. Nasep hong zon sem, puaisa hong zonsak in. PDF Zoland lut mat pek a ko kiphen khin tua nu bang tawh. Tua hi na. Hong kimat in hong sat ngawp ci lai ei. Tua dan in ah na sat gawp khawng bel zong bang mawhna nei a sat ci zong kei tawh zong kisai kei. A dik a galkap ding ci khawng a utte, mipi ut theih ding zol ding a, mipi lainatna ding a sem lo ding a. Maw. Mipi galkapte na gen ci galkapte sanga a lauhuai zaw no hi ta. Tuna kel le sai kitawng le kuan zo ding. Tua galkapte khawng va do kaukau. Kawlgam bup in ah, den maw, Kawlgam bup in ah minam tan tampi tak om e Kawlgam sungah. Minam tuamtuam om e. Minam tuamtuam in do ci tak a i do zong tu dong ciang galkapte zo ngei ci. Kuate minam in gen ngam ahi a tua. Maw. Eite dim gam sung khut kuak khat zong a pha lo ciangciang sun lang zong nong do kente, hong do nuam taktak le. Tua bang kong gen ciang no galkapte le ZRA te kipawl ci. Kipawl, kipawl na cih sung teng uh Tedim gam hong bit ding. Na ciamtek uh a man teng in ah. ZRA le galkapte kipawl na cih sung teng khempeuh pen hong bitbit ding e, i Zogam sung teng. Maw, na thangpaih lak nini un ah. Maw, PDF Zoland te makaite hoih na ngai. Na thangpaih lak nini un ah Tedim gam pen hong bit nawn kente. Maw, themkhat na do bek uh zong tampi takin thuak. No kap lo bina galkapte bangzah si liang ei a. Maw, kian deuh a khut kuak khat, ei gam khawng khut kuak khat sung bek hi vaw. Ei sanga minam lianzaw, minam zaizawte nangawn a do a do zaw lo khat. No makai teng thangpaih na lak teng tawh na sum nek sim teng uh hong kitel ding na lau man uh a, na khut nuai mi a teng uh zo. Tua teng tawh gal va do, na khut nuai mi teng CC lel tak e. Ka teng lo ka do le. PDF Zoland makai teng hoih teng na ngai bo. Hoih teng na bil dim tek na ngai bo. Zo lo ding ci na thei ngi a do de le wa. Na ip sung uh ah thautang a dim na leng zong na nei lo pi uh e. Na thei uh na. Dong khat le nih nei. Pau laklak, pau laklak. Na mau zum thei ve uh a. A beisa uh na galkap deih lo ci, galkap na deih lo na teng uh, a gamtat dan teng na deih lo na teng uh pen tu na no mahmah in sem. Bang a khiatna? Maw, bang a khiatna? ZRA le support sa ka kei na Zoland suak khat le nih i nuntak, na nuntakna uh hong nusia le na sa mahmah kei ve. Na thei nop taktak uh leh. Na um a kai teng hang comment sung uangah nen vo. ZRA le hai a hai a khawng ci tam mahmah ne vo a. Ka hai phial ding poisa ka ngei. ZRA le galkapte kilem na cih, kipawl na cih sung teng uh i Tedim gam hong bit ding. Na en nging e ka kam gen. Na thangpaih lak ni ni uh Tedim gam teng hong bit nawn kente. Vut le vai suak vak e. Tua ciang ZRA le tungah lungdam tang zong thei lo. Lang panpan gal toto lai. Makai teng le sum nek sim tengah kipulak khak ding lau. ZRA le support sa lam pan a, a thuman a gente gal do lo a cih teng thangpaih lak. Maw, sum na ngah ding uh ciang thangpaih lak lo na ve uh a. Na theih nuam taktak uh leh. Mi theih dih lau, thu teng i him. Na theih nuam na, Zoland makaite. Tuna ZRA le lam pan gal do lo cih ciang, na nasep khat sunsun uh mipi theih ding a sem nuam. Ka gen a man na. Zoland sungah makai teng khat hong kici khap pian leh. Na nasep uh pen a kilang ding a sem nuam ne ve uh. Mi theih dih uh, mi tampi tak i theih dih uh. Sum na nek sim dih uh ciang un ah. Mi khat le nih theih dih lau lua sem sim khuankhuan. Na gamtat uh man kisa maw. ZRA le galkapte kipawlna ka kam gen hoih teng na kipawlna cih lai seuh i Tedim gam i Zogam hong bit ding. Na langpan na thangpaih ni ni un ah bit nawn lo ding. Na ciamteh Zoland makaite. Na sum nek guk teng uh leh mi kam gen khat tawh thangpaih lakna tawh na khut nuai mite uh khat khit khat hong sisi lel ding. Na en ni nge. Zomi khat le khat itna tawh kong gen ei ve. Tuni ka gen nop thu tawm khat. Pau kei ning ka ci hang om thei nawn lo. Online tunga message seng ka et ciang ka thangpai lua i cianga maw. Zuau thu tam lua, fake news tam lua i cianga ong gen khe ning ei. Tu laitaka ei Khamtung gama Zo Tedim myone kima thupiangte ahih leh, tua khuate a internet a neih lo uh a kha banga a cing hita. Amau thu kiza thei lo, koima thu puak thei lo, kuama kiang pan la thu za thei lo ahi na. Ahi hang tua khuate a thupiang khempeuh pen ahi banga a genkhe setset, za a za a genkhe ziahziah pen ZRA te ahi ve. Bang hang cih leh ZRA te pen Kawl uinote makaih inah a mun a mual donga lamlak inah amau kudai va kihel ahi na. Bang ni bang hun liana bomtang bangzah kikhia a, mi bangzah si a, koi mun tenga bom kikhia cih pen a genkhe setset pen ZRA te bek hi ei. Khuanu khuapaten koima a thu puak thei lo, bang hang cih leh connection kinei lo, internet om lo, wifi om lo. Ahi hang tu laitaka thupiang a piang thu i zak khempeuh pen ZRA a mun a mual a phual liana a kihel kha Kawl galkap uinote tawliaka a zui ZRA te hi ei. Tua pen na tel sitset ding uh thupi. Tatak ciang supporter te in zong PDF Zoland te pum ngawh pongmawk inah, no hanga i Khamtung gama Zomi tampi a ti tak a si hi cia a hehpih lan lulu khata pau nuam maw, zum thei vo maw, tua pen nak zum huai zaw uh teh. Hi inah, PDF khong na leh ngawh uh sanginah ZRA Kawl uinote a lamlaka Kawl uinote a mun a mual donga lam a lak ZRA te mawhna hi zaw hi cih na phawk ding uh hi teng mun panin a hong pulak hiai ngei maw, tua zah ci phot ni ei. Tunai-a Zomi sungah i buaina hi PDF Zoland le ZRA-AC Tedim vai-ah buaina pen mi pawlkhat in ah kikap le a deih om mawk hiam? Kikap dingin ah ZRA-AC in zo le a deih om. Kikap dingin ah PDF Zoland zo le a deih om. Ahi zongin ah hiangin a ngaihsun taktak le hih kikap ding pen a deih huai het lo thu khat ahi hi. A zenzen in ah hih kikapna hong piang ahih leh a kuamah i mawh peng lo ding hiam? Zomi sungah makai hing a kicite ahi zong, thautawina sungah makai hing a kicite ahi zong, Pasian nasem hing a kici ahi zong, supporter-te ahi zongin ah, mipi mahmah ahi zongin, tua mipi lak panin a thugente le a gen lote ahi zongin a kuamah peng lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh hih kikap le kikap loh ding pen Zomi sunga makaite, makai hi a kicite khensatna le thautawite, thautawi makaite khensatna hangin ah hih kikapna hong piang ding ahi hi. In ah hihte in ah hih kikapna a pian theih nadingin ah a lungsim sung uh a khentatna uh a kipsak a ngetsak dingin ah supporter-te i kammal zatte ahi hi. Tua supporter-te in ah hih bangin a suak taktakin ah thu a gen ngam uh a lang a lang pangin ah amau a tekah tha pian a lang lamte gen sia in ah amau lang lamte bek i gualzawh ding deih in ah deih in sa in ah thu a gen theihna uh pen ei mipite hang hi. Mipite in ah tha pia in ah kham lo i hih manin, tua manin ah i supporter-te in awzan a gen ngam ahi hi. Tua lai munah hih mipite in ah hih bangin ah tha a piak theihna a hang pen ei Pasian nasem a kicite in ah politic i sep dan i siam loh le i gen ding i mawhpuak pen i cin loh manin ah hih bangin ah mipite in ah hangsan takin ah thu a gen ahi zawk nau pen i phawk ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah mipi sung panin ah zong pau keng, bangmah pau keng a cite zong mawh i puakna pen peng tuan lo ding hiam? Bang hang hiam cih leh mipilte in ah bangci na gen uh hiam cih leh hih migilote a hoih lo thu a pianna pen a hoihte in ah bangmah i sep loh hang hi ci. Hih kido ding a gengente a gen loh nadingin ah, kidona a pian loh nadingin ah i gen loh manin ah hih kido ding a piang ding ah mipite in kigengen in, supporter-te in gengen in ah, makaite in thukhensatna a nei thei hong suak uh hi. Tua ahih manin ah hih Zomi sungah ZRA le EC le PDF Zoland kikapna khat hong piangin Zomi sung kisiatna, Zomi sung kitapkhap taktakna, tun tua pen a khang hong hi pan ahi ve maw. A khang hong hi pan ahi zongin ah kitap taktakna hong tung a leh kuamah kimawhsak ciat, kimawhsak theih pen om lo ding hi. No makaite hang hi uh teh, no thautawite hang hi uh teh, no supporter-te hang hi uh teh, no mipite hang hi uh teh, no Pasian nasemte hang hi uh teh, no politician-te hang hi uh teh ci ahi zongin ah bangmah kuamah a tuamin ah kimawhsak pen theih om lo ding hi. Ei Zomite pen a piang khit tak ciangin ah a kimawhsak in ah mawhna a zongin ah ei le ei a kipengsak nuamte vive hiam? Ahi zongin ah Zomite kipawlphat ding kisam pen a pian ma in ah i khaktan theih ding pen a thupi hi zaw hi. Tua i kipawlphat mahmah ding nakpi takin a kisam hi. A pian khit tak ciangin ah i kimawhsak hang a mawkna hi. Mite in ah, mipilte in ah bang gen, leitungah zatui hoih penpen ahih leh natna a pian khit tak ciang tua natna dam nadinga zatui sangin ah natna hong pian ma a dalkhawlna tua zatui pen a hoih penpen hi na ci hi. In ah Kawlpau in gen leng kakuaisi pen a hoih penpen. Kakuaisi sung a kaung sung daw si phit e. Natna hong pian khit takteh tua a natna i puahphat kik sangin ah natna hong pian ma a, natna hong pian loh nading a i dal theih ding pen a thupi zaw ahih lam pen nakpi takin a thupi hi. Kawlte in ah bang ci a pau nak uh, tin cawng mi malau ma si ne. Nang hangin ah mei kuangsak a ken. Ei hangin ah Zomi sungah mei a kuangsak te i hih loh ding nakpi takin a thupi hi. Tua i cihna munah tua a mei tuahte bek a mawh hi lo in ah, a mei tuah dingah kithawite a kham lote zong pen i mawh peng tuan lo hi. Ei mawhna mah zong om hi cih pen i tel ding thupi hi. Tua ahih manin ah Zomi sungah hih kidona, kisiatna, kikhensatna hong piangsak thei ding thu a pian loh nadingin ah mimal khempeuh in ah i paukhiat ding, i genkhiat ding ahi hi. Supporter ten amau lam gum in ah gen kha mah inteh. Ahi zong mipite in ah tua dan ding hi lo hi ci-in ah comment khawng ahi zong a genna ka nuai vua comment ah tua bang a ding hi lo hi. Mipite i lunggulh pen kilemna hi, daihna hi, khat i gualzawhna hi lo zaw hi ci-in ah i gen ding nakpi takin ah thupi hi. Mi pawlkhatte in ah a langkhat i gualzawhna pen lunggulh thei hi a, khat hat leh daihna om ding hi ci thei hi a, khat a hat sial in ah daihna om hi tuan lo hi. A sungah a lehdo ding a lungno pen a om den hi in ah, tua khat bek a hat pen a daihna tawh kibat hangin ah tua pen daihna taktak hi lo zaw hi. Tua ahih manin ah ZRA le EC hat ding, PDF Zoland hat ding cihte pen Zomi mipite in ah i lunggulh masak ding hi lo zaw in ah, hihte gel pen hong kipawl theih ding uh a, hihte gel hong kido loh ding uh a, Zomi a bit nading a tua i lunggulh ding, tua pen a thupi hi zaw hi. ZRA le EC a hat hangin ah Zogam le Zomi a bit pen a bit ding hi pah tuan lo hi. PDF Zoland hong hat hangin ah Zogam le Zomi pen hong bit pah ding hi tuan lo hi. Zomi a bit taktak nading ahih leh tuate gel hong kibuai lohna in ah a bitna hong hi zaw hi. Zomi bitna i cih pen tua hi zaw hi. Khat i hatna tawh a bit hi lo hi. Tuate gel hong kibuai lohna pen Zomi pen a bitna na hi zaw hi cih pen Zomite in ah i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi hi. Pasian nasemte in i nasep dan siam lo hiam? Politic ah kihel hiam? Pawlkhatte kihel, pawlkhatte kihel lo hiam? Kihel, kihel lo ka cih takte pawlkhatte politic vai in ah thu gen in ah, pawlkhatte in politic vai thu gen vet lo hi. Hih pen ei muhna tek hi kha inteh, kuamah khial hi man hi cih thei om kei. Ahi zongin ah tua a kihelte in ah a kihel dan i siam loh manin ah Zomi sung pen a buaisak theite hi a. Lai Siangtho sung i et takte siampite politic ah kihel mah uh hi, man hi. Ahi zongin ah bangci kihel uh hiam? Tua pen i tel mahmah ding nakpi takin ah thupi hi. En Pasian nasemte politic ah kihel kei ci ahi zongin, kihel hi a cih zong tua khawng tawh buai. I buai pen a kihel zo, kihel zo zongin ah a kihelna munte ah bangci kihel uh hiam? Tua pen nakpi takin ah thupi hi. Zomi Pasian nasemte in ah i mawhpuak khin lo i hih manin ah Zomi sung hih bangin a buai hi cih pen i mit hak khia in ah i muh theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Mi pawlkhat ten ci maimai hi, Lai Siangtho sangkah Pasian nasemte i gamvai minam vai hong buai kei un ci. A ci theih ding mun ah bang ding, bang hiam cih leh gamvai minam vai a buai khempeuh pen i buai dan siam lo i hih manin ah mipite in tua kammal hong zang hi ta ai ve. I buai dan siam hi leng tua ban hong zang lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i gen nop bulpi in ah bang hiam cih leh ZRA le EC le PDF Zoland hong kikap in ah Zomi pen hong kiphelkham taktak in ah bitnot lohna hong piang taktak ahi a leh kuamah mawh peng lo ding hiam? Zomi sungah minam makaite ahi zong, party makaite ahi zong peng lo ding hi. Tua mah bangin thautawite le thautawite supporter-te zong peng lo ding hi. Mipi sungah a thu gengente le lai a gelhgelhte le a gelh lote zong peng tuan lo ding hiam? Pasian nasemte zong peng tuan lo ding hiam? I vekpi in ah i mawhpuak tek pen i khit ding a thupi hi. A tawpna i theih dingin ah a hoih lo a thahat theihna pen a hoihte bangmah a gamtat loh hangin ah a hoih lote a thahat hi cih pen tel hi leng a hoih limlim pen a thahat theih nadingin ah i gamtat ding a kisam ahihna a kiphawksak hiam? A diakdiakin ah i Zogam sungah thautawi kipawlna tampi tak kipha in ah i om mah bangin tuate in ah i gam le i lei i minam i takpi mah na hi uh hiam? gam le lei it a thautawi maw, tua hi kei leh gam le lei it kineih in ah sum deih man maw, tua hi kei leh i minam nupi papi naupang pitek putekte lausak, kem cih thadan ah a lausak kipawlnate i hi zaw hiam cihte pawl ngaihsun tohkhawm in ah hih thu neu cik khat kikum khawm leng ci ut ing. In ah nung deuh mah in ah comment panin ah lai hong gelh khat, hong comment khat in bang gen hiam cih leh, nang pen ZRA te gensia mahmah na hih manin ah nang pen ZRA support lam pawl khempeuh in ah hong kideih lo hi, hong ki bangci dia nang pen Zomi a langpang in hong kimu hi cih khat in ah lai hong ngat in ah hong comment in ah, tua pen ama muhna dan khat, i kam gennate a muh ciang a thei in ah, kei lam panin ah ka gen den mah bangin ah ken pen Zomi le Zogam a it ngiat, a vei ngiat ka hih mah bangin ah kuakua kipawlna pen Zomi sungah thautawi kipawlte khempeuh pen a gamtat hoih lo, gam le lei minam pen a geh bangci a bawlsia thautawi hi in ah, i nu i pa, i pi i pu, pitek putek, numei naupang lausak le gam le lei it taktak lo a nasem thautawi khempeuh pen kuakua hi zongin ah gup om lo ding. Ka gen den mah bangin ah, i channel ah ka gen den mah bangin ah bang gen den ka hiam cih leh, Zomite pen ki-it takpi a, gam le lei it takpi a thautawi a kipawlna nei i hih leh pen i gam le lei it dan, i minam it dante bangci it i hiam? Numei naupang pitek putek lausak a thautawi hih leh pen kuakua pen ken pen gup om lo, pai om lo, thuman bang hong gen ding hi ing ka cih den mah bangin ah thautawi, Zomi sungah thautawi khempeuh pen a thuman lo, numei naupang pitek putek a lausak peuhpeuh thautawite pen a thuman bangin ah hong gen khia zel ding hi ing ka cih mah bangin ah, a ZRA te zong a gensia pah lo in ah, Zoland te zong a gum cih hi tuan lo in ah, Zomi, Zogam Zomite sungah thautawi khempeuh pen a hoih lo, gamtat hoih lo om leh a kuakua pen hong gen khia pahpah ding hi ing. Bang hang hiam cih leh i gam le i lei it takpi, i minam it takpi, i nu i pa, pi le pu, i pitek putek, numei naupang it takpi a thautawi, i gam i lei dal nuam a, hut nuam a, kemcing nuam a, kem nuam a thautawi takpi leh i gamtat pen hoih taka i gamtat kul ding hi. Numei naupang pitek putekte lausak lo in ah hoih taka i khoi a i kep kul zawk ding hi. Tua pen thautawi kipawlna khempeuh in na theih den ding uh hi cih tua pen a masa in ah hong gen nuam hi ing. Comment tua ZRA te gensia cihna comment pen tua tawh a dawng hi ning in ah, ken pen bangbang hi leh kuakua Zomi sungah thautawite pen a ka support luat zong om tuan lo, ka gup luat zong om tuan lo, ka paih zong om tuan lo. Ahi zongin ah a thuman banga gamta penpen thautawite pen i minam a ding in ah a thupi pen hi pah, i gam a ding a thupi pen hi pah ahih manin ah tuate pen Zomi a it taktak, Zogam a it taktak in ah ka ciapteh ding khat hi in ah, a hoih lo, numei naupang pitek putek te a lausak leh i gam i lei a hoih ding kim lai, a siatna lam a tungsak kipawlna thautawi khempeuh pen kei bang in ah ka support loh lam, ka deih loh lam hi pah hi. Kuakua thautawi ahi zongin ah cih tua hong gen nuam hi ing. Tua hi leh a diakdiak in ah i thulu om mah bangin ah thautawi tampi tak om i ciangin ah hihte in ah bangci om ding a, bangci gamtat ding i hiam? I gam le i lei, i Zogam, i Zolei, i minam it takpi i hih leh bangci in ah gamtat a bangci om ding i hiam cih leh, a diakdiakin tu laitak bang pen Tedim khuapi kap ding, Tedim kap ding, Tedim a om galkapte kap ding ci-in ah thang mahmah in ah Zoland lamte in ah kap ding cih dan thu thang mahmah in ah, khat bang comment in ah Tedim khuapi kikap ding lo in ah Tedim khua om galkapte kikap ding hi ci-in comment. Tua pen man mahmah hi. Tua Tedim khuapi sungah om galkapte i kap hi leng, tua a galkapte bek kikap thei lo in ah a khua mahmah a, a khua mahmah sungah amau Tedim khuapi sungah om ahih mah bangin ah i khuapi tawh i kap khop kul ahih ciangin ah tua i khuapi pen Tedim khuapi kikap hi lo hi cih hangin ah Falam lam khawng i kapna sate i et ciang a galkap len bek kikap thei lo in ah a Falam khuapi deihtakah a kisiatna pen nak muh mahmah ding hiam? Tu-in ah Falam lamte bang pen Falamte zong tampi takin ah Falam khua hi zahta, khua kisia kua pen puah kician nuam nawn ding hiam cih dan khat in ah lai-a tampi om mah bangin ah i Tedim khuapi zong Kawlgam galkapte kap ding hi, Tedim khuapi kikap ding hi kei cih dan a comment a om mah, a om hangin ah galkapte kap hi mah ding hi hiam? Ahi zongin ah tua galkapte khuapi, i Tedim khuapi, i Zomite khuapi, i khuapi ah om ahih mah bang i kap tak ciang i khuapi sia ding hi cih a kitel hi pah lel hi. A Tedim khuapi bek sia ding hi lo in ah a kim ka gen den mah bangin ah a kim tai 20 patuan cian peuhmah pen khua khempeuh teng zong pen hong sia mang ding. Galkapte in ah bom hong khiat ding. Tu-in zong dahhuai sa mahmah ing maw. Tampi takah, mun tampi takah vanleng tawh bom khiat, drone tawh bom khiat cih bang in ah nisim in ah thu i zaza a, misi tampi tak mipi lam pan zong sih lawh hi cih khawng mu toto hang a, tua i leh Tedim khuapi deih takah kap takpi leng tu-in ah tua i gente pen kah lei dan hi leh kah lei kah to pan ding a kithawi hiam? Kap takpi leng tua pen kah lei a kah to pan ding a kithawi mah bang kah lei dan hi leh kah lei tung a kah to ding a kithawi pan hang a, kah lei tung kah to in ah step nih step thum khawng kah to leng tua ciang bang ciang i tung ding hiam? I khua, i khuapi Tedim deihtak zan ding a, numei naupang pitek putek tampi takin sih lawh ding hang a, a thautawi galkapte mahmah zong nakpi takin nak sih mahmah ding hiam? Tu-in ah zong kei bang hawm thawhuai sa lo ing, tampi tak si khin hi. I tuailai khangno momnote pen nak sih mahmah khin. Tu-in ah thautawi Zoland lam pan zong 10 val bangin ah nusia khin. Tuate hawm thawhuai ken sa lo hing maw? Tedim khua kuakua Zomi kampau khempeuh in ah laitung pan ah, online tung pan in gen mah bangin ah Tedim khuapi i kap a, i do a, i la zo phial zongin ah Kawlgam a kikhel dit cih hi peuhmah lo in ah Kawlgam a bulpi lam, Naypyidaw lam ah bangmah kikhel zo lo ding. Tedim khuapi la zongin ah bangmah a khiatna om lo. Tua i lak loh tawh mah, i kap loh tawh mah kibang ding. Na kap a na la khin zongin ah, i la khin zongin ah tua kap kul lo mah tawh kibang ding. Ei teng in ah, Zomi teng in ah thu i neihna theih luatna ding zong om tuan lo. Kawlgam bup mah, Kawlgam bup uliante mah tawh vaihawm khop kei le bangmah ei teng i vaihawm theih ding om tuan lo. Tua galkapte a om loh hang zong a khiatna om tuan lo. A om hang a buaihuai luatna zong om tuan lo. Tua hi mah bangin ah tua bangah i gamtat sangin ah a thu i cih pen na khempeuh pen thahatna tawh nasep sangin ah thu tawh na sem leng hui tung zaw in ah muibun zaw hi. Tua mah bangin ah Tedim khuapi luang tampi tawh, kapin luang tampi tawh i sih a, i bo a, i lei sangin ah sisan tampi luang a i hih sangin ah thu tawh hih leng zong gualzawh hun ngom ding, hong kibang veve lel ding. A beisa un ah tun Falam lam, Tongpai lam, Mindat lam, Matupi lam a lakna sate uh zong bangmah a phattuamna khat zong om lo cih pen Zomi khempeuh i theih ding hi. Tu lian laitak a letsi a nasem ground mipi a na om nasem khangnote thautawite mahmah in zong hoih tak ngaihsun le cin uh. Hih Tedim khuapi i kap a, na i sem a, galkapte i hawlkhia khin zongin ah ei i phattuam gawp nading bang om hiam cih ngaihsun unla. Ka lawm ka gual, ka naseppihte tampi takin tu-in zong nusia khin a, kei a dingin bang hiam ka phattuamna, ei a ding bang hiam i phattuamna cih hong ngaihsun pha mahmah len cin uh, ut mahmah ing. Tu-in ah tampi tak in ah Akluai kikapna, Thangmual kikapnate ah zong tampi takin ah hong nusia khin ta hi. Hih tun, hih hangin ah bangin phattuamna ngah tuan i hiam cih ngaihsun mahmah ding hiam? I gam le i lei, i minam i takpi le i gamtat dan, i omdan ding pen thagum hat tawh sep a, do gawp ding hi lo in ah thu tawh hi ding in ah, ahi hangin ah thautawi lo a pen bangmah sempi suak lo ahih man thau pen tawi ding a, ahi zongin ah thagum hat, thahat te tawh na sem lo in ah, a thu tawh damdamin sem toto, kalsuan toto lel leng, kumpi, Kawl kumpite in ah hun khat takteh mite in zong Satan a ngah leh en zong, Zomite in zong Satan kingah ding hi cih pen i tel mahmah ding hi. I gam i lei it takpi a, i minam it takpi na hi uh leh sanggam u le naute aw, i nuntaknate pammaih mahmah hi. I tuailai khangnote pen sih hun lopi in a hanmual hong liapsan tampi tak om hi. Hihte ngaihsun leng khasiat huai mahmah hi. I gamte zun nuam, kem nuam, hun bit nuam i leh thagum hat tawh sem lo in ah thu tawh kalsuan zaw leng i kui tung zaw ding a, maban i tun zaw ding hi. I tuailai khangnote mahmah zong luang tampi tawh i leise sangin ah thu tawh sem in ahi leng i luang i bante pai lo ding a, i sisante luang lo in ah ni khat ni ciangin ah i gam le i lei i minam hong pal lun veve ding hi. Zogam meeting, Zomite meeting ci-in ah thautawi kipawlna khempeuh pen gamtat dan hong siam mahmah ding hong hoih ding hi. A beisa dan in ah numei naupang pitek putekte lausak in ah i khua i tuite panin galtaisak kawikawi in lungpatausak a i om pen dahhuai mahmah hi. Tu mahmah in zong a hun om ahih mah bangin ah hoih taka ngaihsun a, i nu i pa, i pi le i pu, numei naupangte khual mahmah in ah i nasep dante hoih takin a ngaihsun pha mahmah ding hiam? In, kei bang ka ngaihsutsut ciangin ah i Zogam it takpi a, i minam it takpi le i nasep dante a man mah hiam? Hih dan nasep a man mah hiam? A vui a tang tawh, thanna tawh na semsem hi leng i gam i leitangte zan ding a, i nu le i pa, i pi i pu, khangno tuailai khempeuh pen tampi takin sihlawh ding a, i khua i tui tampi tak kisia ding a, hih bang nasepnate pen gam le lei it a, minam it nasepna mah ahi diam cih pen ngaihsut huai hi. Tua kul lo in ah i mun i mual ah kisia lo hoih taka kembit a, i minam hoih ding a, kuamah sih hun lopi a si om lo ding a, khangno lai tuailai pipi a sihna tuak om lo ding in ah i deih mahmah hiam? I gam le i lei it man in ah thatang suang in ah na sem leng i khangno tuailaite pen tampi tak in hong nusia ding cih pen ngaihsun pha mahmah ding hiam? Makai lamte, Zomi thautawi kipawlna makai lamte in zong hoih tak ngaihsun un. Supporter lam makai khempeuh in zong ngaihsun un. I gam le i lei, i minam it takpi le hih dan a sih hun lopi a sih sih sang in ah thu tawh kalsuan in ah na sem zaw leng ni khat ni ciang in ah ei a ding in ah Pasian in hun hoih khat hong pia veve ding a, i gam le i lei i humbit zo zaw ding a, i kembit zo zaw ding hi. I gam hong nuam zaw ding a, i nuntakna hong nuam zaw ding hi cih pen tunin hong gen phapha nuam hing guai. Bangbang hileh tua i gamtatna sate la kik thei nawn lo hih mah bangin ah i tuailai khangnote tampi takin mual hong liamsan ta, sisan tampi tak luang khin, tuate hawmthawh huai sa peuhmah lo hing. Kei bangin ah, tua hih mah bangin ah a beisa i gamtat dan gamta nawn lo in ah i mun i mualte, i gam i leite i takpi a kem nuam takpi le a suksiat lam ding sangin ah hoih taka kem a i hum ding, bangci hum ding, hoih bangci kep ding, thauvui thautang thatnate suan kul lo in ah thu tawh na sem in ah kalsuan zaw ni. Tua hi leh i gam le i lei hong bit ding a, i khangno tuailaite sih hun lopi in hong si lo ding hi. I minam sung i kembit zo zaw ding hi cih pen kei ngaihsutna hi. Tua mah bangin ah tu in ah ei pawlkhat i ngaihsutna a vui a tang tawh do gawp in ah hi leng i gam i lei a kikhel pah ding i sak khak le khial mahmah ding hang. Tua bang tawh i gam le i lei kikhel nading khat zong om lo hi. Kawlgam a bulpi lam bangmah om lo in ah i pu i pa in ah bang gen hiam cih leh bul kilok lo in ah dawn kilawh lawh hang, a dawn teng a kilok lawh hang bangmah khiatna om lo hi a cih mah bangin ah ei a dawn lam teng in ah i lok lawh zong in ah a bulpi kilok kei peuh leh bangmah a khiatna om lo ding hi. Tua pen Zomite in thei mahmah ding hiam? Kawl, tu in ah Kawlte bang tawlanzi ci in ah, nuai uh tawlanzi ci in ah hong dinkhiatnate huh Kawl sungah khawl mang khin ta uh ahih manin ah ei mualkhung mi teng bek a ciat lai hi hang a, Kawlte kilok kei peuh leh ei a dawn lam teng i kilok lawh hangin ah bangmah khiatna om lo ding. Thauvui thautang tawh nawknawk in ah, thagum hat tawh i nawknawk zong in ah bangmah nawk zawhna om lo ding. Kumpi khat i dodo hang a do zo lo ding. Kumpi khat in hong hih nuam taktak hi leh Tun zong ong dawm mahmah sa zaw ing kei bang. Ong hih nuam taktak hileh baih ong sa mahmah leng ding hi. Gam khat kumpi i zasan meh khat zong a kipha hi lo hi. Taingyintha ei a diakdiak in ei mual ei Zomite diakdiak pen kitawm mahmah ahih mah bangin ah kumpi khat in ong hih nuam taktak le hamsa vet lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah thathang hat in thaute in ah bangmah man kei. Thu, leitung limlim ah thu hi a thupi. Thu lo in ah bangmah nasep zawh nam lo hi. Thu tawh deihtaka kalsuan ah i pai leh i gam le lei nuam ding, i minam sung nuam ding hi zaw hi. Pawlkhat in telkhialna a vui a tang, thatang hat, thagum hat tawh na sem leng i gam kikhel ding sa mawkmawk in ah tua bang tawh gam kikhel ngei lo ding hi. Bul kilok lo in ah dawn kilawhlawh hangin a khiatna peuhmah om lo hi cih pen khangno tuailaite in zong ong tel mahmah leng ci nut mahmah ing. Bang hang hiam cih leh ei mualtung mualdawn panin ah nai semsem zong in ah zanggam lamte in na sem lo ong sip dide ahih manin ah ei a dingin ah bangmah i hih zawh ding om lo in ah tua sangin ah Kawlgam sungah thu tawh kalsuan in ah Kawlgam sungah ulian makai, gam makaipite tawh bang cih leng Zomi gam, Zogam in ah full state te zong Zomite in zingvai koici kihawm thei ding ci-in ah thu deihtakin ah thu tawh kalsuan in ah Kawlgam bup makaipite tawh thu kikum thei leng i gam le i gamte bit zaw ding a, i minam sung hong bit zaw ding hi cih pen tel mahmah leng ut ing maw khangnote. Tua ahih mah bangin ah thautawi khangnote mahmah zong tu-in ah ngaihsun un la, na pute uh, na bulpite uh sport a lam panin ah a bulpi panin ah kap un, kap un a ci zong in ah no thautawi a munamte in ah hong kap kei peuh le ciang man hi lel hi. Sih hun lopi in i sih nop kei le pen Kawlgam galkapte peuhmah kap ding hi lo hi. Tu-in ah mailam ah hih bangin ah galkapte kap in do in i om om leh pen nakpi takin si semsem ding hi mah bangin ah tuate panin ah i kihepkhiat ding utluatna tawh tuni-in ah i gam le lei it takpi a minam Zomi i minam it takpi le thagum hat suang kei ni. Gamtat omdan khawldan siam ni cih tua tuni-in a kigen hi hang. In ah Mizote i thuak dan khawng bang pen deihtak ngaihsun leng Kawl kumpite a dik mahmah hi zaw hi. Mizote in zong amau Pu Lal Deng in ah independent ci-in ah hong sep tungin ah deihtakin ah India Kalate pen Kawlte sang khauh pai zaw in ah khua khempeuh khawng gawm, khuata khua sawmsawm bang khawng mun khat ah gawm, kal nihnih kal thumthum bang mun khat ah an ne lo in ah omsak, vantung lam ni ensak cih khawng in ah i Zogam ah Kawl kumpi, Kawl galkapte in tua dan hong hih nai lo hi. Tua dan khawng hih taktak leh i thuak zo mah ding hiam? Thuak zo vet lo ding hiam? Luseite in zong a thuak zawh nawn lo ciangin ah Pu Lal Deng pen Pakistan a om pen bangbang leh Lal Deng aw hong ci-in na mipihte gim lua mahmah ta ung. Bangbang hileh India galkap, India kumpi tawh kilemna bawl mai in ci-in ah a nget uh ciangin ah Lal Deng zong ngaihsunsun in ah hih banga thagum hat tawh, thau tawh na ka sep sangin ah thu tawh na sem leng ka mite a dingin ah nopna, daihna, gam sung nopna om zaw in cei cih ngaihsun in ah hong Pakistan pan ciah vingveng in ah India kumpi tawh kilemna laipi a bawl tak ciangin ah Mizo gam pen nopna gam hong suak zaw hi. Tua lo in ah, ut lo in ah, thau tawi in ah India kumpi, India galkapte tawh kikap den leh Mizote pen cimang phial ding hi. Tua dinmun dan mah bangin ah Zomite zong i tun nop kei leh khawl in ah thu tawh na sem zaw ding hiam? Kawl kumpite dia ka cih mah bang India kumpi bang in ah hong khauh pai peuhmah leh pen thuak zo vet lo ding hi mah bangin ah tu ciangciang in ah amau hong dawm hi zaw lai mah bangin ah i gam le minam i takpi leh pen a baih lai in ah thagum hat suang lo in ah thu tawh kalsuan in na sem zaw ding hiang Zomi khempeuh cih pen a kigen nuam hiang maw? Tua hi mah bang Zogam sunga gam le lei it ing, minam it ing, ka Zo minam it ing, ka Zo mipihte it ing, ka minam it ing, ka gam ka lei, Zogam Zolei it ing i cih leh i gamtat i om dan ding, Zogam i kepbit dan ding pen thatang hat tawh na sem lo in ah thu tawh na sem zaw leng i gam i lei hong pal lun zaw ding hi. I minam hong pal lun zaw ding hi. I khangno tuailaite pen sih hun lopi in ah sisi lo in ah om zaw ding hi. Tu in ah zong tampi tak Zoland lam pan zong khangno tampi tak 10 val bang si khin ta. Tuate lungngai kik in ah om leng hoih zaw ding hi. Thu tawh kalsuan khawm ni Zomi khempeuh. I gam le lei it takpi a, i minam it takpi le thakum hat suang lo in ah thu tawh na sem khawm ni cih, thu tawh na sem ni cih pen tuni in ah hih thu a kigen hi hang maw. In ah Tedim khuapi bang pen tu in ah Thangmual Akluai kim a kikapna nasia lo mahmah ta ahih mah bangin ah Tedim khuapi pen kap ding zong hong lem nawn lo ding. In ah a lem loh pen kei bangin ka lungkim mahmah zaw hi. Bang hang hiam cih leh Tedim khuapi kap taktak leng den a ka gen mah bangin ah a galkapte bek kikap thei lo ding a, Tedim khua sungah galkapte om ahih mah bangin ah a khua tawh i kap khop kul a, inn i lote naksiatin a tawptawpna Falam den a ka gen mah bang Falamte bang zong Falam khuapi a kuamah kiciah nuam nawn lo ding hi a cih sen hong tung ding hi. En zong Tedim kal dang Tedim inn i lote kisia ding, khasiat huai takin om ding a mang tua zun kik a tua ciah kik ding zong, tua puah kik ding zong i lungsim hong na ding in ah zong kiciah nuam lo mai thei ding hi zaw hi. Tua ahih ciangin Zomite khempeuh in ah i gam le lei it takpi le thakum hat suang lo in ah thu tawh kalsuan in i gam le lei kem ni cih tua teng tuni a kigen hi hang ei. Lungdam mahmah ngei. Mailam ah zong i gam le lei itna, i minam itna te hong lian semsem ahih mah bangin ah thu kikum to khawm zelzel ding hang a, i thuman thuman bangin ah kalsuan sawm in ah nupi papi, pitek putek, numei naupangte lausak lo in ah a kembit zo dingin ah Zomi thautawite khempeuh na maban uh Topan hong kalsuan pian la, lungsim hoih, thuman, thutak, cihtakna hong pia ngiat ta hen aw.